bienvenidos a Locuras con Brochitas. ¡Ay! ¡Ouch! Tan, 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 tan. ¡Oh! ¿Qué es eso que estoy viendo? ¡Pam! ¡Bum, bum! ¡Pam! ¡Wow! Es magnífico. Es increíble. Es impresionante. Mejor no le digo a los demás para que no se lo roben. Porque me lo quiero quedar. Sí, nadie me lo puede robar. Nadie me lo puede robar. ¿Y cómo se usará? No veo cómo se usa. Voy a intentar a ver cómo se usa. ¡Oh! Sí que tengo mucha fuerza. Otra vez. ¡Oh! Creo que no funcionó. Híjole. Sí que era muy pesado. Lo voy a lanzar otra vez. No me sale muy bien. Debería haber una máquina que pudiera lanzar ese avión. Avión. Avioncito. Miau. ¿Eh? ¿Qué dijiste? Miau. Dijiste que se utiliza manejándolo. Miau. No te entendí tan bien. ¿Qué? No te entiendo. Bueno, entonces móntate tú. Mau. ¡Oh! ¡Eso fue increíble! Eso fue hiper, mega, ultra increíble. Oh, eso fue muy increíble. Ahora creo que es mi turno de manejarlo, ¿verdad? Sí. Ya entendí. ¡Sí! ¡Lo estoy manejando! ¡Sí! ¡Wihoo! ¡Sí! Estoy manejando o pilotando un avión. ¡Sí! ¡Mau! ¿Creíste? ¡Mau! No te entiendo nada de aquí, pero me estoy divirtiendo mucho. Sí.